Ndi khou vha ṱanganedza kha mupo ndi vhathu hoyu muri une vha khou vhona afha u pfhi muembe, fhedzi nga Tshiswahili vha tshi ri miembe vha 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 tshi khou amba mungo. Hoyunoni ndi mungo, nga Tshiswahili vha ri miembe. Riṋe ri ri muembe ri tshi amba hoyunoni muri. Vha sedza muembe na miembe ndi zwithu zwithihi. Hu tou vha uri riṋe ri ri muembe hu vha ho ḓi tou vha na zwithu zwi no pfhi muvelariso. Muvelariso ndi tshanduko ya mubvumo ya muambo ye ya vha i si vela ya vha vela. Zwi amba uri mibvumo ye ya vha i tshi ambiwa lulimi lu siho kha vela i fhedza i tshi vho ambiwa lulimi lu kha vela. Hafha vha sedza ndi musi ri tshi khou amba nga ha thangi ya dzina ya vhuraru, muembe i tshi vho vha miembe. Zwino riṋe ri ri muembe kha hoyunoni muri, fhedzi nga Tshiswahili vha ri miembe vha tshi amba mungo, riṋe ri ri muembe kha houḽa muri. Tshiswahili ndi luambo luno lwa ambiwa kha mashango a Afrika, mashango o nonga Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Democratic Republic of Congo, DRC, ndi heiḽa ya vha i tshi ḓivhiwa ngo pfhi Zaire, South Sudan, Somalia, Mozambique, Malawi, Zambia, Comoros na mashango maṅwe ḽiṅwe ḽi no pfhi Oman na Yemen ndi ane a wanala Middle East. Vha ri miembe na South Africa nga 2018 vho tendelana uri Swahili i nga funziwa zwikoloni. In 2018, South Africa legalized the teaching of Swahili in schools as optional subject to begin in 2020. Hovho pfhi lu nga thoma u funziwa nga 2020 holunoni luambo ro tendeliwa. Zwi amba uri Afrika ḽoṱhe nga vhuphara holu luambo lwo ambiwa. Zwino vha ri miembe vha tshi amba mungo, tshanduko ra muṅaṅa, mupo ndi vhathu.